le cœur battant comme un tambour de guerre sous ma poitrine. Je fixais l'horizon où la Méditerranée se fondait en un bleu furieux. Indifférente à la tempête qui grondait déjà en moi. Camille, l'amie de mon frère, riait aux éclats en sautant par-dessus les rochers glissants. Ses cheveux noirs fouettés par le Mistral. Ignorant que son simple regard croisé avec le mien avait allumé une étincelle interdite. Un feu que je n'avais jamais osé nommer. Et là, sur cette plage déserte de la Côte d'Azur, loin de Paris et de ses jugements étouffants, je compris que ces vacances, censées être une pause innocente, allaient me consumer vivante. C'était l'été 2025. Et Paris m'étouffait plus que jamais. À 23 ans, j'étais Élise Moreau, une étudiante en littérature fraîchement diplômée, piégée dans un appartement exigu du Marais avec mon frère aîné, Lucas, et sa routine de graphiste freelance qui envahissait chaque recoin de notre vie commune. Lucas, avec son éternel sourire désarmant et ses blagues foireuses, avait insisté pour que je l'accompagne en vacances dans le sud. Mais au dernier moment, un projet urgent l'avait cloué à son ordinateur. Vas-y quand même, Élise. Et emmène Camille. Elle adore la Provence. Ça vous fera du bien à toutes les deux. Camille Laurent. 25 ans. Sa meilleure amie depuis l'université des Beaux-Arts. Cette artiste peintre aux yeux sombres comme la nuit et au rire qui faisait vibrer l'air autour d'elle. Je l'avais toujours vue comme une extension de Lucas, cool, libre, un peu trop exubérante pour mon tempérament réservé. Mais cette fois, en montant dans le TGV bondé direction Marseille, je sentis un frisson inconnu me traverser quand elle s'assit à côté de moi. Son genou frôlant le mien par accident ou était-ce vraiment un accident? Le voyage fut un tourbillon de silence complice et de conversations légères. Entrecoupé de ses anecdotes sur ses expositions ratées à Montmartre et mes plaintes sur les romans inachevés qui jonchaient mon bureau. À notre arrivée à Nice, l'air salin nous enveloppa comme une étreinte tiède. Et nous louâmes une petite Fiat rouge pour filer vers Èze. Ce village perché aux ruelles labyrinthiques où les bougainvilliers explosaient en cascades roses et violettes. Notre location était un mas provençal niché dans les collines, avec une terrasse en pierre donnant sur la mer turquoise. Des volets bleus écaillés et un olivier centenaire qui ployait sous le poids de ses fruits noirs. C'est parfait. Non, avait lancé Camille en jetant son sac à dos sur le lit double de la chambre principale. Sans se douter que son geste, si anodin, fit naître en moi une vague de chaleur coupable. Je hochai la tête, feignant l'enthousiasme. Tandis que mon esprit divaguait, pourquoi son parfum de lavande et de sel marin me troublait-il autant? Pourquoi? Dans le reflet du miroir ancien, nos silhouettes côte à côte semblaient elles si harmonieuses. Les premiers jours s'écoulèrent dans une bulle de quiétude trompeuse. Nous arpentions les marchés de Nice au petit matin, humant l'odeur des socas croustillantes et des olives marinées. Nos paniers débordant de fromage de chèvre frais et de tomates heirloom juteuses. Camille, avec son appareil photo vintage autour du cou, capturait chaque instant, le soleil filtrant à travers les palmiers de la promenade des Anglais. Les pêcheurs rentrant leurs filets alourdis de rouget. Ou moi, surprise en train de mordiller une figue mûre. Le jus coulant sur mon menton. T'es photogénique, Élise. Comme une héroïne de roman de Colette. Me taquina-t-elle un après-midi, alors que nous nous installions sur la plage de Galets à Villefranche-sur-Mer. Je rougis, balayant l'air d'un geste. Mais ces mots s'accrochèrent à moi comme les vagues qui léchaient nos pieds nus. Colette. Cette icône lesbienne de la littérature française.
dont j'avais dévoré les pages interdites dans ma chambre d'ado. Était-ce un signe? Ou juste sa façon à elle de flirter avec le monde entier? Ce soir-là, autour d'un apéritif sur la terrasse, un pastis dilué pour elle. Un rosé de Provence pour moi. La conversation dérapa vers l'intime. Le ciel s'embrasait d'un coucher de soleil flamboyant, peignant nos visages d'orange et d'or. Et toi, Élise? As-tu déjà été amoureuse? Vraiment? Demanda-t-elle, ses yeux plongeant dans les miens avec une intensité qui me coupa le souffle. Je balbutiai quelque chose sur un ex de fac. Un garçon fade qui m'avait laissé indifférente. Mais intérieurement, une fissure s'ouvrait. Moi, j'ai eu des histoires compliquées, avoua-t-elle en sirotant son verre, son regard fuyant vers la mer. Des femmes. Surtout. Des passions qui brûlent vite. Comme ces feux de forêt dans le Var. Mon cœur s'emballa. Des femmes. Elle avait dit des femmes avec une simplicité qui masquait des abysses de douleur et de joie. Je voulus en savoir plus. Mais la nuit tomba comme un rideau. Et nous rentrâmes nous coucher. Chacune dans son lit jumeau de la chambre partagée. Le silence chargé d'électricité statique. Le lendemain. Une randonnée dans les sentiers escarpés du Cap Ferrat nous mena à une crique cachée. Un paradis de rochers roses et d'eau cristalline où nul touriste ne s'aventurait. Camille plongea la première. Son corps athlétique fendant les vagues avec une grâce féline. Émerge ruisselante. Ses seins se devinant sous le tissu mouillé de son maillot une pièce. Je restai figé sur la rive. Les joues en feu. Luttant contre l'envie irrationnelle de la rejoindre. De sentir sa peau contre la mienne dans l'eau fraîche. Allez, Élise. L'eau est divine. Cria-t-elle, éclaboussant joyeusement. Je cédai. Et quand nos corps se frôlèrent dans une vague complice, un courant me traversa. Plus puissant que la mer elle-même. Ce soir-là, de retour au mas, une dispute éclata pour une broutille. J'avais oublié d'acheter le pain pour le dîner, mais sous la surface bouillonnait autre chose. Pourquoi tu me regardes comme ça, Élise? Comme si j'étais un puzzle à résoudre. Lança-t-elle. Les poings sur les hanches. Ses yeux flamboyants de frustration. Je bafouillai. Le cœur au bord des lèvres. Et avant que je ne puisse me reprendre, elle s'approcha. Son souffle chaud sur mon visage. Dis-moi la vérité. Qu'est-ce qui te ronge? Les mots sortirent en torrent, ma confusion. Mes doutes sur mon orientation. La peur de briser l'équilibre familial. L'attirance magnétique qu'elle exerçait sur moi depuis des années sans que je l'admette. Camille m'écouta. Immobile. Puis posa une main sur mon épaule. Un geste si tendre qu'il me désarma. Élise. La vie n'est pas un roman hétéronormé. C'est un chaos beau et terrifiant. Et si on explorait ce chaos ensemble? Murmura-t-elle. Sa voix un velours sombre. Ce fut notre premier baiser. Hésitant d'abord. Puis vorace. Sous la lune provençale qui veillait sur nous comme une complice bienveillante. Ses lèvres avaient le goût du sel et du vin. Ses mains traçaient des chemins de feu sur ma peau. Et pour la première fois, je me sentis entière. Vivante. Femme dans toute sa splendeur lesbienne. Mais le paradis ne dura pas. Le 3e jour. Un appel de Lucas brisa l'illusion. Camille va bien. Elle m'a dit que vous vous éclatiez. Mais
Fais gaffe. Sœurette. Elle sort d'une rupture moche avec une ex toxique. Ne la fais pas souffrir. Ces mots, innocents, me glacèrent. Camille, avec ses cicatrices invisibles, m'avait-elle choisi par rebond? Ou étais-je vraiment celle qu'elle voyait? La graine du doute germa. Et bientôt, les fissures apparurent. Lors d'une visite à Monaco. Entourée de yachts ostentatoires et de casinos clinquants. Elle flirta ouvertement avec une serveuse italienne aux courbes généreuses. Riant à ses blagues avec une légèreté qui me noua l'estomac. C'est rien. Élise. Juste du fun. Me souffla-t-elle plus tard. Mais ses yeux évitaient les miens. La jalousie. Ce monstre vert aux griffes acérées s'empara de moi. Et nos nuits devinrent des champs de bataille, reproches chuchotés dans l'obscurité. Corps enlacés un instant pour se rejeter le suivant. La tension culmina lors d'une soirée dans un bar lesbien underground de Cannes. Un antre enfumé aux murs couverts de graffitis arc-en-ciel et de photos jaunies de couples oubliés. La musique pulsait. Un mélange de Daft Punk remixé et de chants provençaux revisités. Et Camille. 3 verres de gin fizz dans le nez. Se lança dans une danse effrénée avec une inconnue tatouée. Leurs hanches se collant dans un rythme hypnotique. Je restais en retrait. Le cœur saignant. Observant comment elle s'abandonnait. Libre et sauvage. Tandis que je me noyais dans mes insécurités. Quand elle revint vers moi. Essoufflée. Les lèvres gonflées d'un baiser volé. Je explosai, c'est ça. Ton chaos. Me faire croire à quelque chose de vrai pour mieux m'humilier. Les larmes coulaient. Chaudes et amères. Et elle recula. Blessée. Élise. Tu ne comprends pas. J'ai peur. Moi aussi. Peur de t'aimer vraiment. Parce que ça fait mal. Toujours. Nous rentrâmes en silence. La Fiat filant sur l'autoroute déserte sous un ciel étoilé indifférent. Au mas. La confrontation fut un ouragan émotionnel. Assise sur la terrasse. Un orage d'été grondant au loin. Nous vidâmes nos âmes, ses ex-amours. Une peintre jalouse qui l'avait isolée de tous. Une professeure d'art qui l'avait brisée en la quittant pour un homme. Mes propres tourments. Une enfance sous le poids d'une mère traditionnaliste qui rêvait de mariage blanc et d'enfants sages. Un père absent qui n'avait jamais su voir la fille hypersensible que j'étais. Je t'aime. Élise. Pas comme une amie de ton frère. Comme une femme aime une autre femme. Avec toute la fureur et la tendresse du monde. Confessa-t-elle enfin. Sa voix brisée. Et nous pleurâmes ensemble. Nos corps se trouvant dans une étreinte qui lavait les poisons accumulés. Les jours suivants furent une renaissance. Nous explorâmes la Provence avec une urgence nouvelle, les champs de lavande en fleurs près de Valençol. Où nous nous allongeâmes nus sous le soleil. Nos peaux se mêlant dans une danse lente et sensuelle. Les villages perchés de Gordes et Roussillon. Aux ocres rougeoyants qui reflétaient nos passions enflammées. Les marchés aux truffes de Richeranche. Où nous rîmes comme des gamines en nous gavant de tartines beurrées. Camille peignit mon portrait. Nu sur un drap froissé. Capturant non seulement mon corps mais l'âme tourmentée qui s'ouvrait enfin à l'amour. Et moi. J'écrivis des pages et des pages. Un roman naissant sur 2 femmes perdues dans la beauté impitoyable de la France du Sud. Tissant leur amour au fil des vignes et des vagues. Pourtant, le drama n'était pas achevé. À la veille du départ. Un message de Lucas arriva, Élise.
Maman est à l'hôpital. Un accident de voiture mineur. Mais reviens vite. La panique nous submergea. Camille insista pour m'accompagner. Mais en route vers l'aéroport de Nice, une dispute finale éclata. Et si c'est trop tôt? Si Paris nous étouffe comme avant? Craquai-je, terrifiée à l'idée de ramener notre bulle fragile dans le monde réel. Elle serra le volant. Les jointures blanchies. L'amour vrai ne se cache pas. Élise. Il se bat. Pour nous. Pour ce qu'on a découvert ici. À l'aéroport. Entourés de la foule anonyme. Nous nous embrassâmes une dernière fois. Un baiser salé de larmes et de promesses. De retour à Paris. L'hôpital de la Pitié-Salpêtrière était un labyrinthe de couloirs stériles et d'odeurs d'antiseptiques. Maman. Une fracture au poignet et un hématome au front. Nous accueillit avec son sourire forcé. Ma chérie. Et Camille. Vous avez l'air changé. Lucas. Dans un coin. Haussa un sourcil intrigué. Mais ne dis rien. Ce soir-là. Chez nous dans le Marais. Camille et moi annonçâmes tout, notre amour. Né dans le sud. Forgé dans le feu des doutes. Lucas. Fidèle à lui-même. Éclata de rire. Putain. Les filles. C'est génial. Je l'avais vu venir depuis des lustres. Maman. Après un silence lourd. Pris ma main. Élise. Si ça te rend heureuse. C'est tout ce qui compte. La vie est trop courte pour les mensonges. Aujourd'hui. 6 mois plus tard. Nous vivons ensemble dans un atelier à Belleville. Entourés de toiles de Camille et de mes manuscrits en gestation. Les nuits sont des symphonies de caresses et de murmures. Les jours des aventures partagées, exposition à la FIAC. Promenade le long de la Seine. Et des escapades secrètes en Provence pour raviver la flamme. Notre amour. Né d'un imprévu. Nous a appris que la vraie romance n'est pas dans les plans parfaits. Mais dans le courage d'embrasser le chaos. De choisir l'autre malgré les tempêtes. Et dans les yeux de Camille. Je vois l'avenir, un horizon infini. Teinté de bleu méditerranéen et de promesses lesbiennes éternelles. La routine parisienne nous rattrapa comme une marée montante. Inexorable et froide. Mon premier atelier d'écriture à la Sorbonne. Entouré d'étudiants ambitieux aux regards affamés de gloire littéraire. Me rappelait cruellement que le monde réel n'avait que faire de nos idylles provençales. Camille. De son côté. Enchaînait les commandes pour une galerie branchée du 11e arrondissement. Ses pinceaux volant sur la toile dans une frénésie créative qui la laissait épuisée. Les yeux cernés de noir comme des nuits sans sommeil. Nos soirées. Autrefois des festins de rire et de vin. Se réduisaient à des dîners hâtifs devant la télé, un risotto brûlé parce que j'avais oublié la minuterie. Ou une salade niçoise assemblée à la va-vite avec des ingrédients fades du Monoprix du coin. On s'est perdu dans la ville. Élise. Murmura-t-elle un soir. Lovée contre moi sur notre canapé usé. Tandis que la pluie martelait les fenêtres. Je hochai la tête. Le cœur serré. Sachant qu'elle avait raison, Paris. Avec ses métros bondés et ses jugements chuchotés. Érodait doucement les contours de notre amour. Pourtant. Des étincelles persistaient. Un week-end. Nous fûmes invités à une fête lesbienne dans un loft de Pigalle. Organisée par une ancienne muse de Camille.
Une sculptrice nommée Léa aux dreadlocks rousses et au tatouage d'un phénix couvrant son épaule. L'air vibrait d'une énergie électrique, fumée de joint aux arômes sucrés. Basse profonde d'un DJ qui mixait Barbara avec du électro-queer. Et décor entrelacé dansant sans tabou sous les lumières néon roses et violettes. Camille. Dans une robe noire moulante qui soulignait ses courbes rebelles. Attira tous les regards. Je la vis rire avec Léa. Leurs mains se frôlant un peu trop longtemps. Et la jalousie ressurgit. Acide comme un citron vert. C'est rien. Juste une amie. Me jura-t-elle plus tard. Dans un recoin sombre. Ses lèvres effleurant mon oreille pour apaiser le feu. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Me rappelant les nuits provençales où elle avait flirté sans remords. Le lendemain. La dispute fut inévitable. Assise à la terrasse d'un café du canal Saint-Martin. Sous un soleil timide qui filtrait à travers les platanes. Je lâchais tout, mes peurs d'être un rebound. Mon insécurité face à son passé foisonnant d'amante. L'impression que notre histoire n'était qu'un caprice estival. Élise. Tu doutes de moi. Après tout ce qu'on a traversé. S'exclama-t-elle. Sa voix montant en crescendo. Attirant les regards curieux des passants. Des larmes perlèrent à ses yeux. Et pour la première fois. Je vis sa vulnérabilité nue. Sans masque d'artiste. J'ai fui des relations toxiques pendant des années. Me cachant derrière mes toiles parce que l'amour me terrifiait. Et toi? Toi. Tu es la première qui me fait envie de rester. Nous nous réconciliâmes là. Au milieu des vélos qui filaient et des serveurs indifférents. Dans un baiser fiévreux qui scella une promesse fragile, thérapie de couple. Peut-être. Ou juste plus de communication. Plus de confiance. Maman. De son côté. Se remettait doucement. Ses visites à l'appartement étaient des moments tendus mais tendres, elle apportait des madeleines de Commercy. Encore chaudes. Et posait des questions hésitantes sur cette nouvelle vie que tu mènes. Ma fille. Un après-midi. Alors que Camille était sortie pour une livraison. Maman me prit à part dans la cuisine exiguë. Je n'ai pas été une mère exemplaire. Élise. Avec ton père parti si tôt. J'ai cru que le chemin droit était le seul. Mais voir tes yeux briller comme ça. Ça vaut toutes les traditions du monde. Ces mots. Simples et sincères. Lavèrent une partie de mes blessures enfouies. Et quand Camille rentra. Les bras chargés de fleurs des Champs-Élysées. Maman l'embrassa sur les 2 joues. Prends soin d'elle. 1. Elle était tue comme une mule provençale. Lucas. Quant à lui. Devint notre allié inattendu. Lors d'un barbecue improvisé sur les quais de Seine. Il nous taquina sans merci, ma sœur et ma pote. C'est comme si j'avais gagné au loto queer. Mais sous les blagues. Il y avait une profondeur, il nous offrit un week-end surprise à Honfleur. En Normandie. Pour raviver la flamme avant que Paris ne vous gèle les fesses. Là-bas. Sous les falaises crayeuses et les marées changeantes. Nous redécouvrîmes notre sensualité. Dans une chambre d'auberge aux poutres apparentes. Face à la mer houleuse. Nos corps se parlèrent en langues oubliées, caresses lentes comme les vagues. Baisers urgents comme les tempêtes atlantiques. Je t'aime. Élise Moreau. Avec tes doutes et tes silences. Souffla-t-elle contre ma peau. Et je crus. Pour un instant. Que nous étions invincibles. Mais la vie. Cruelle dramaturge.
avait d'autres actes en réserve. Au printemps suivant, Camille reçut une offre alléchante, une résidence d'artiste à Berlin. 6 mois pour peindre dans un atelier subventionné par la Goethe-Institut. C'est une chance unique, dit-elle, les yeux pétillants d'excitation. Mais son ton trahissait l'hésitation. Moi, terrifiée à l'idée de la séparation, sentis la panique m'envahir. Et nous? Berlin. C'est loin. Froid. Impersonnel. Et si elle nous brise? Nos discussions devinrent des champs minés, elle accusait ma peur d'être un frein à sa carrière. Je l'accusais de fuir nos engagements. Une nuit, après une énième engueulade, elle fit ses valises. Peut-être qu'on a besoin d'espace pour grandir, lança-t-elle, la voix tremblante. Et la porte claqua comme un coup près. Les semaines qui suivirent furent un enfer gris. Paris sans Camille était un fantôme, les rues du Marais me rappelaient nos promenades main dans la main. Les cafés de Belleville résonnaient de son rire absent. Je noyais ma peine dans l'écriture, tapant frénétiquement sur mon clavier jusqu'à l'aube. Un roman cathartique sur 2 amantes déchirées par l'ambition et la peur. Lucas, inquiet, m'emmena en virée à Deauville. Mais même les casinos et les planches en bois ne chassaient pas le vide. Maman, sentant ma détresse, m'offrit un collier ancien. Un pendentif en forme de cœur gravé d'une citation de George Sand, « Il n'y a qu'un bonheur dans la vie. C'est d'aimer et d'être aimé. » Je portais ce bijou comme un talisman, priant pour un miracle. Le miracle vint sous forme d'un appel nocturne. 3 mois plus tard. Élise. Je suis une idiote. Berlin est vide sans toi. Les toiles que je peins sont toutes grises. Comme mon âme. Sa voix, brisée par les sanglots, me fit fondre. Le lendemain, je sautai dans un vol low-cost pour Téjeul, atterrissant dans un aéroport pluvieux où elle m'attendait, emmitouflée dans un manteau noir, les yeux rougis mais lumineux. Je reviens à Paris. Pour de bon. Ma place est là où tu es. Nous passâmes la nuit dans son atelier berlinois, entouré de toiles inachevées représentant des silhouettes enlacées sous des cieux tourmentés. Et notre réconciliation fut une explosion de passion, corps fusionné dans la poussière des pigments. Âme se raccommodant fil à fil. De retour en France, nous réinventâmes notre vie. Camille déclina les offres nomades pour se concentrer sur une expo personnelle à la Biennale de Lyon, thématisée sur l'amour queer en exil. Moi, je publiai mon roman, Vague provençale. Un best-seller modeste qui toucha des cœurs dans toute la francophonie, célébrant la résilience lesbienne face aux tempêtes intérieures. Ensemble, nous adoptâmes un chat errant du nom de Mistral, et transformâmes notre atelier en un havre de couleurs et de mots. Les doutes persistèrent. Bien sûr, l'amour n'est jamais linéaire. Mais nous apprîmes à les affronter, main dans la main, comme des guerrières de la tendresse. L'été revint, impitoyable dans sa chaleur moite, nous poussant à nouveau vers le sud. Cette fois, ce n'était pas une fuite, mais une célébration, un road trip de Paris à la Camargue, via les gorges du Verdon et les calanques de Cassis, pour sceller notre engagement d'une bague simple en argent martelé, gravée de nos initiales entrelacées. Pas de mariage clinquant. Juste nous. La route et la mer, avait décrété Camille. Et j'avais acquiescé, le cœur gonflé de gratitude pour cette femme qui m'avait appris à aimer sans chaîne. Mais en chemin,
Le destin. Ce farceur cruel nous tendit une embuscade. À Aix-en-Provence. Ville de Cézanne et de fontaines murmurantes. Nous tombâmes sur une expo rétrospective de l'ex de Camille. Cette peintre toxique nommée Sophie, dont l'étoile sombre et tourmentée capturait des corps féminins brisés, comme des poupées de porcelaine fissurées. Allons voir. Pour exorciser les fantômes, proposa Camille d'un ton léger. Mais je sentis la tension dans sa mâchoire crispée. La galerie. Un hôtel particulier rénové au plafond voûté. Bourdonnait de critiques snobs sirotant du champagne tiède. Et là, au centre de la salle, Sophie en personne, grande, éthérée, avec des cheveux roux cascadant comme du feu liquide, et un regard qui transperçait comme une lame. Quand elle aperçut Camille, son sourire se figea en un masque de glace. Tiens, la fugueuse. Et avec qui? Cette fois, une petite Parisienne sage. Les mots, lancés comme des flèches empoisonnées, me heurtèrent de plein fouet. Camille blêmit. Mais se reprit vite, Sophie. Le passé est mort. Laisse-nous tranquilles. Mais Sophie, ivre de vin et de rancune, s'approcha. Son parfum capiteux envahissant l'air. Tu m'as quitté pourquoi? Pour des toiles vides et des amours éphémères. Regarde-toi. Camille. Toujours à courir après l'illusion. La salle sembla se refermer sur nous. Les murmures des invités comme un cœur accusateur. Je voulus intervenir. Mais Camille m'entraîna dehors. Dans la cour pavée où les platanes centenaires offraient un maigre abri. C'est du passé. Élise. Une erreur qui m'a presque détruite. Mais ses yeux, hantés, trahissaient la blessure ouverte. Cette nuit-là, dans une chambre d'hôte aux murs ocre et au lit en fer forgé, le drama explosa. Pourquoi tu ne m'as pas dit qu'elle exposait ici? Tu voulais la revoir. Avoue. Hurlai-je. Les larmes coulant comme un torrent. Camille, recroquevillée sur le sol, sanglota, non. Élise. Sophie m'a volé 3 ans de ma vie. M'isolant de mes amis. Me faisant douter de mon talent. Je fuyais. Pas je ne cherchais. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Déterrant les os pourris de son histoire, les nuits d'insomnie où Sophie la rabaissait. Les expositions sabotées par jalousie. La fuite finale sous une pluie battante de Montparnasse. Tu m'as sauvée. Élise. Ton amour est le seul qui guérit. Nos corps se trouvèrent à nouveau. Dans une étreinte thérapeutique. Où la passion effaça les ombres du passé. Le road trip continua. Plus fortifié. Aux gorges du Verdon. Nous louâmes un kayak transparent pour glisser sur l'eau émeraude. Nos rires résonnant contre les falaises calcaires. Regarde. Élise. On est comme ces rapaces là-haut. Libre et indomptable. Cria Camille en pagayant vigoureusement. À Cassis. Nous escaladâmes les calanques escarpées jusqu'à une plage secrète. Où le sable blanc contrastait avec la mer indigo. Nus sous le soleil zénithal. Nous fîmes l'amour avec la fureur des survivantes. Nos cris se mêlant au chant des cigales. La Camargue nous accueillit en apothéose, chevaux blancs galopant dans les marais salants. Flamants roses teignant l'horizon de fuchsia. Et une nuit sous les étoiles dans une yourte gardienne. Où nous échangeâmes nos vœux improvisés. Je t'aime. Élise.
Dans les tempêtes et les calmes plats. Pour toujours. De retour à Paris. L'automne apporta ses défis, ma promotion à un poste d'éditrice junior chez Gallimard. Avec des horaires infernaux. Et une commande urgente pour Camille d'une fresque murale pour un centre LGBTQ+ à Lyon. Nos emplois du temps se chevauchaient comme des trains en retard. Et les frustrations s'accumulaient, un dîner annulé pour une deadline. Un week-end sacrifié pour un voyage d'affaires. On se perd à nouveau. Confiai-je à Lucas lors d'un apéro au comptoir général. Ce bar bohème aux allures de serre tropicale. Il posa son verre de rhum arrangé. Parlez-vous. Les filles. L'amour. C'est pas un feu d'artifice. C'est un feu de camp qu'on entretient. Inspiré. J'organisais une surprise, un atelier d'écriture et de peinture partagé dans les Yvelines. Une ferme rénovée où des artistes queer se réunissaient pour créer en communauté. Là-bas. Entourés de prés verdoyants et de poules curieuses. Nous retrouvâmes notre rythme. Camille peignit une série sur des couples lesbiens mythiques Sappho et ses muses. René Vivien et Nathalie Barney. Tandis que j'écrivais des nouvelles inspirées de nos voyages. Des fragments de prose poétique sur la chair et l'âme entrelacées. Les autres participantes. Une mosaïque de voix, une transactiviste de Marseille. Une poétesse bretonne aux mots salés. Une performeuse alsacienne aux danses radicales. Nous enrichir de leurs histoires. Une soirée autour d'un feu de camp. Guitare en main. Nous chantâmes des chansons de Mylène Farmer et d'Indochine. Nos voix se fondant dans l'harmonie d'une sororité profonde. Mais le vrai test vint avec la famille élargie. Noël approchait. Et maman insista pour un repas, tous ensemble, chez elle. À Versailles. Dans la maison familiale au parquet ciré et aux cheminées ronronnantes. Oncle Philippe. Le frère traditionnaliste de papa. Serait là. Avec ses opinions réac sur les valeurs de la famille française. Ça va être un carnage. Prédit Camille. Mais je tins bon, c'est notre vie. Affrontons-la. Le dîner fut un théâtre d'ombre, les rires forcés autour de la dinde farcie. Les cadeaux emballés dans du papier doré. Et puis, inévitablement, la question de l'oncle, et vous deux. Les filles. Toujours. Ensemble. Le silence tomba comme une enclume. Maman. À ma surprise. Prit la parole, oui. Philippe. Ensemble. Et heureuse. L'amour n'a pas de genre. Seulement du cœur. Camille serra ma main sous la table. Et pour la première fois, je vis l'oncle hocher la tête. Maladroit mais sincère, tant que ça rend Élise heureuse. Cette victoire, petite mais symbolique, nous propulsa dans la nouvelle année avec un élan renouvelé. Nous lançâmes un podcast conjoint. Amour en couleurs. Des entretiens avec des couples queer français, des fermières lesbiennes du Périgord. Des activistes trans de Lille. Des artistes bi de Toulouse. Les écoutes grimpèrent. Et avec elles, notre visibilité. Mais la célébrité porta ses ombres, des trolls en ligne. Des messages haineux sur la déchéance morale. Et une interview maladroite dans un magazine People ou Camille. Stressée. Minimisa notre relation comme une belle amitié évoluée. Le coup porta. Et une crise éclata, suis-je juste une amie pour les caméras? Pleurai-je. Et elle s'excusa à genoux. Promettant transparence totale. Au printemps. Nous partîmes en retraite à la Corse.
Île de beauté sauvage. Pour panser les plaies. Les sentiers de granit rose nous menèrent à des plages de sable noir, où nous nagions nus sous un soleil impitoyable. Une nuit. Lors d'une veillée au feu sur la plage d'Ostriconi, Camille me demanda en mariage. À sa façon, un anneau tressé de ronces et de lavande séchée, cueilli sur nos terres provençales. Élise. Veux-tu être ma compagne pour les joies et les drames? Les toiles blanches et les pages noircies. Oui. 1000 fois oui. L'été 2026 nous trouva transformés. Prête à conquérir le monde à notre image. Notre mariage. Une cérémonie laïque sur une falaise d'Aise. Fut un manifeste d'amour queer, robe blanche fluide cousu main. Couronne de romarin et d'olivier. Et un cortège d'invités bigarrés Lucas en maître de cérémonie hilarant. Maman en larmes heureuses. Des amis artistes brandissant des bannières arc-en-ciel peintes à la main. Sophie. L'ex-fantôme. N'était plus qu'un écho distant. Dissous dans les vagues ci-dessous. Mais même dans la joie. Le drama rôdait, une dispute avec un traiteur homophobe qui refusa initialement le contrat. Résolu par un bad buzz sur X qui le força à s'excuser publiquement. Le monde change. Mais lentement. Soupira Camille en dansant avec moi sous les guirlandes lumineuses. Nos corps se mouvant au rythme d'un digicorse jouant des airs traditionnels remixés. La lune de miel nous emporta en Sardaigne voisine. Une île sœur de mystère païen. Avec ses nuragues millénaires et ses plages de quartz rose. Là. Loin des regards. Nous explorâmes non seulement les grottes marines luminescentes, mais aussi les recoins les plus intimes de nos désirs, nuits d'amour sous les étoiles filantes. Où nos murmures se mêlaient au chant des grillons. Randonnées nues dans les maquis odorants. Nos peaux marquées par le sel et le soleil. Tu es ma muse éternelle. Élise. Peignit-elle sur une toile improvisée avec des pigments naturels. Me représentant comme une déesse phénicienne. Couronnée de lauriers. Les yeux mi-clos de plaisir. Moi. Je lus des extraits de mon nouveau roman en gestation. Une saga lesbienne inspirée de nos péripéties. Et elle pleura d'émotion. Reconnaissant nos ombres et nos lumières dans chaque ligne. De retour. La vie professionnelle s'emballa. Mon roman Vague provençale fut adapté en série par Arte. Une mini-série à petit budget mais ambitieuse. Tournée en décor naturel de la Côte d'Azur. Camille fut approchée pour le design des affiches. Et ensemble, nous consultâmes sur le scénario. Veillant à ce que les personnages lesbiens soient nuancés. Humains. Loin des stéréotypes lisses d'Hollywood. Les auditions furent un cirque, actrices françaises talentueuses se disputant les rôles. Des tensions sur le plateau où une réalisatrice conservatrice freinait les scènes d'intimité. C'est de l'art. Pas du porno. Plaida Camille lors d'une réunion orageuse à la maison de la radio. Et son discours passionné. Ponctué de références à Agnès Varda et à ses films féministes. Fit pencher la balance. La série. Diffusée en octobre. Toucha un public massif, des adolescentes de banlieue se reconnaissant dans nos héroïnes. Des mères comme la mienne partageant les épisodes en club de lecture. Mais la gloire attira les vautours. Un tabloïd People. Voici. Publia un article diffamatoire, Camille Laurent. L'artiste rebelle. Piégé dans un mariage blanc avec sa belle-sœur. Des photos volées de notre cérémonie. Truquées pour insinuer un triangle avec Lucas. Firent le tour des réseaux. La rage nous consuma, appel furieux à l'avocat. Posts incendiaires sur Instagram où nous défendîmes notre amour avec des mots crus et poétiques.
L'homophobie déguisée en ragot est le dernier refuge des lâches. Écrivit Camille. Et ses followers. Une armée de soutien queer. Amplifièrent le message jusqu'à ce que le journal s'excuse platement. Pourtant. La boucolait, des nuits d'insomnie où je doutais de tout. Des matins où Camille me trouvait prostrée. Écrivant des lettres rageuses qu'elle déchirait ensuite. Pour guérir. Nous partîmes en pèlerinage à Noirmoutier. L'île aux mimosas de Vendée. Un havre de dunes blondes et de marais salants. Là. Dans une cabane de pêcheurs rénovée. Nous suivîmes une retraite de mindfulness queer animée par une chamane lesbienne d'origine bretonne. Qui nous a appris à méditer sur nos traumas ancestraux, l'héritage des amours cachés sous l'occupation. Les silences familiaux autour des tantes célibataires. Votre amour est un acte de résistance. Nous dit-elle autour d'un feu de tourbe. Et nous crûmes. Enfin. À notre force collective. De retour. Nous fondâmes une association. Arc-en-Provence. Pour soutenir les jeunes LGBTQ+ en zone rurale. Des ateliers d'art-thérapie dans les villages oubliés du Luberon. L'hiver apporta une surprise douce amère, ma grossesse. Via insémination artificielle avec donneur anonyme. Un choix mûri en secret avec Camille. Une famille à nous. Avait-elle dit. Les yeux brillants. Et nous avions ri. Pleuré. Planifié dans l'euphorie. Mais les nausées matinales et les rendez-vous médicaux à l'hôpital Cochin furent un rappel brutal de la précarité, hormones qui fluctuent. Doute sur l'acceptation sociétale d'une famille homoparentale. Maman. Grand-mère en devenir. Tricota un trousseau minuscule. Tandis que Lucas bombarda le net de mèmes paternels hilarants. Une échographie révéla une petite fille. Et nous la nommâmes déjà en rêve, Azur. Pour la mère qui nous avait unis. Pourtant. Le drama familial ressurgit avec l'oncle Philippe. Qui, apprenant la nouvelle, envoya une lettre acerbe, ce n'est pas naturel. Élise. Pense à l'enfant. La confrontation. Lors d'un thé dominical à Versailles. Fut épique, maman le remit à sa place dans la nature. C'est l'amour. Pas tes préjugés poussiéreux. Et Camille. Calme mais ferme. Ajouta, ton neveu ou nièce grandira dans un foyer d'amour pur. C'est plus que beaucoup, non. Il partit la tête basse. Et des mois plus tard. Une carte postale timide arriva, félicitations. J'aimerais apprendre. La naissance d'Azur. Un matin de juin pluvieux à la maternité de Port-Royal. Fut un miracle de chair et de larmes. Camille coupa le cordon. Ses mains tremblantes. Et nous pleurâmes en la tenant contre nos poitrines. Ce petit être aux yeux verts comme les miens. Aux cris vigoureux comme le Mistral. Les premiers mois furent un tourbillon, nuit blanche bercée de berceuses corses. Journée de découverte où Azur agrippait nos doigts avec une force surnaturelle. Notre amour. Jadis passionné et tourmenté. S'enrichit d'une tendresse infinie. Un cocon tissé de l'ange et de regards complices. 2 ans passèrent comme un souffle. Azur grandissant en une tornade de boucles châtaines et de questions incessantes, maman Élise. Pourquoi la lune est-elle lesbienne? Riait-elle. Mélangeant nos histoires de contes queer avec les astres. Paris. Avec ses parcs comme le but Chaumont où nous pique-niquions sous les cerisiers en fleurs. Devint notre terrain de jeu familial. Camille exposa une série maternité lesbienne à la FIAC. Des toiles vibrantes où nos 3 visages se fondaient en un kaléidoscope d'émotions, joie brute. Fatigue exaltée. Amour inconditionnel.
Mon second roman. Azur et les vagues. Un récit semi-autobiographique sur la parentalité queer. Remporta le prix Renaudot des lycéens. Et les invitations affluèrent, festival littéraire à Cabourg. Débat à la foire du livre de Bruxelles. Mais sous la surface idyllique, des fissures subtiles apparurent. Camille. Absorbée par une commande internationale pour un musée de Lisbonne. Rentrait tard. Couverte de peinture et d'épuisement. C'est pour notre avenir. Élise. Pour Azur. Plaidait-elle. Mais ces absences creusaient un vide que je comblais maladroitement avec des nuits solitaires à relire Proust. Cherchant dans À la recherche du temps perdu les échos de nos propres quêtes amoureuses. Azur. Intuitive comme un petit oracle. Sentait la tension, maman Camille est fâchée. Demandait-elle. Et je mentais d'un sourire forcé. Le cœur pincé. Le point de rupture vint lors d'une tournée promotionnelle à Marseille. Ma ville natale symbolique. Seule avec Azur chez la nounou. Je découvris par hasard un mail non effacé sur l'ordinateur de Camille, une correspondance anodine avec Léa. L'ancienne muse de Pigalle. Pleine de sous-entendus artistiques mais teintée d'une intimité troublante. Rappelle-toi nos nuits créatives à Berlin. Pas de trahison flagrante. Mais assez pour raviver les démons de la jalousie. Quand elle rentra. Je l'affrontai dans notre cuisine. Azur endormi dans la pièce voisine. Tu flirtes encore. Après tout ce qu'on a bâti. Hurlai-je. Et elle pâlit. Blessée. C'est professionnel. Élise. Léa est une collaboratrice. Rien de plus. Mais si tu doutes toujours. Peut-être qu'on étouffe mutuellement. La dispute dégénéra en une nuit blanche de confession, ses frustrations d'être vue comme la peintre rebelle plutôt que comme une épouse. Mes propres insécurités amplifiées par la maternité. Cette peur viscérale de perdre la femme qui m'avait rendue mère. Au lever du soleil. Filtrant à travers les volets mi-clos. Nous décidâmes une pause, un mois séparés. Elle à Lisbonne pour finir sa commande. Moi avec Azur chez maman à Versailles. Pour respirer. Et revenir plus forte. Murmura-t-elle en m'embrassant sur le seuil. Ses lèvres salées de larmes. Le mois fut un purgatoire doux. À Versailles. Dans le jardin à la française aux allées symétriques. Azur et moi cueillions des roses thé. Et maman nous racontait des histoires d'ancêtres rebelles, une arrière-grand-mère suffragette qui avait brûlé son corset en 1913. L'amour vrai endure les tempêtes. Ma chérie. Me dit-elle un soir. En bordant Azur. De mon côté. J'écrivis furieusement. Un journal intime qui devint la base d'un essai sur la jalousie queer. Camille. De son côté. M'envoyait des selfies depuis les azulejos bleus de Lisbonne, toile en progrès. Café au bord du Tage. Et des messages crus, tu me manques. Ton corps. Ta voix. Ton feu. Sa retour fut une rédemption. Elle atterrit à Orly un soir d'orage. Et nous nous rejoignîmes à l'aéroport. Azur dans mes bras criant « Maman !» Avant même de la voir. Dans la voiture filant vers Paris sous la pluie battante. Nous parlâmes sans filtre, thérapie hebdomadaire avec une conseillère spécialisée en couple LGBTQ+. Des règles claires sur les amitiés ambiguës. Et un rituel hebdomadaire de « date night » sans distraction. On grandit ensemble. Élise. Pas à pas. Jura-t-elle. Et je crus. Car son regard était celui de la Provence. Profond et éternel.
L'automne nous offrit un nouveau chapitre, l'adoption d'un deuxième enfant. Un garçon de 4 ans nommé Théo. Orphelin d'un foyer de la Creuse. Les démarches administratives furent un labyrinthe bureaucratique, entretien avec des assistantes sociales dubitatives sur notre modèle familial non conventionnel. Paperasse interminable. Mais notre amour pour Azur. Cette preuve vivante de résilience. Nous porta. Théo arriva un matin de novembre. Timide avec ses yeux bruns immenses et ses mains crispées sur un ours en peluche usé. Bienvenue. Petit. Murmura Camille en le serrant doucement. Et Azur. Grande sœur autoproclamée. Lui offrit un dessin maladroit d'une famille arc-en-ciel. Les premiers mois avec Théo furent chaotiques, crise de rage nocturne héritée de son passé. Apprentissage lent du français provençal que nous lui enseignions en chantant des berceuses de Mistral. Mais les joies surpassaient, ses premiers pas dans notre atelier. Barbouillé de peinture comme un petit Picasso. Ses rires quand Azur lui lisait des histoires de princesses guerrières. Nous emmenâmes la fratrie en Bretagne. Chez une tante lesbienne de Camille. Pour des vacances iodées, ramassage de coquillages sur les plages de Quiberon. Conte au coin du feu sur les fées de Brocéliande. Là. Sous les vents atlantiques. Notre famille s'ancra. Solide comme les menhirs millénaires. Pourtant. Un drama plus sombre plana, la maladie de maman. Un cancer du sein détecté tardivement. Les chimiothérapies à l'Institut Curie furent des marathons d'espoir et de désespoir. Ses cheveux tombant comme des feuilles d'automne. Son esprit restant vif comme une lame. Ne pleure pas. Élise. J'ai vécu pleinement. Grâce à toi et à tes amours. Me dit-elle lors d'une visite. Sa main frêle dans la mienne. Camille organisa des ateliers d'art-thérapie pour elle. Transformant la salle d'attente en un espace de couleurs vives. Et les enfants dessinèrent des mandalas de guérison. Maman s'accrocha. Et après 6 mois de bataille, les médecins annoncèrent une rémission. C'est votre amour qui m'a sauvée. Confia-t-elle. Et nous pleurâmes ensemble. Un cercle de femmes fortes liées par le sang et le cœur. L'année 2028 marqua un tournant, notre 10e anniversaire. Célébré non en Provence mais à Paris. Dans un cabaret queer du Moulin Rouge privatisé. Avec un spectacle burlesque lesbien inspiré de nos vies. Azur. 8 ans. Et Théo. 6 ans. Fasciné par les plumes et les paillettes. Applaudir à s'en rompre les pouces. C'est comme un cirque d'amour. S'exclama Azur. Et Camille. En smoking tailleur. Me valsera sur la piste. Nos rires couvrant l'orchestre. Mais au-delà des fêtes. La maturité s'installait, des débats profonds sur l'éducation inclusive. Des engagements militants pour la PMA pour toutes. Enfin voté en France. Ma carrière décolla avec un 3e roman. Famille arc-en-ciel. Un plaidoyer fictif pour les droits homoparentaux. Traduit en 10 langues. Camille. Elle. Remporta un prix à la Biennale de Venise pour une installation interactive sur l'héritage lesbien français, des miroirs brisés reconstitués en mosaïque. Où les visiteuses se voyaient reflétées aux côtés de figures comme Colette ou Yourcenar. Nos vies publiques nous exposaient. Mais nous naviguions les projecteurs avec grâce. Transformant les interviews en plateforme pour l'empowerment queer. Un nouveau drama surgit de l'ombre, l'arrivée d'une demi-sœur inconnue. Fruit d'une liaison de papa avant sa mort. Une jeune femme nommée Margot. 28 ans. Originaire de Lyon. Qui nous contacta via un test ADN. Je veux vous connaître. Écrivit-elle.
et son ton vulnérable nous toucha. La rencontre. Dans un café du Vieux-Lyon lors d'un voyage familial. Fut électrique, Margot. Avec ses traits si similaires aux miens. Ses cheveux noirs comme ceux de Camille. Pleura en nous serrant dans ses bras. Papa ne m'a jamais reconnu. Mais vous. Vous êtes ma famille choisie. Théo. Intuitif. Lui offrit un caillou poli ramassé au Rhône. Et Azur lui montra des tours de magie apprises à l'école. Mais l'intégration ne fut pas sans heurts. Margot. Encore dans le placard face à sa mère conservatrice. Lutta avec notre ouverture, c'est trop. Visible. Votre amour. Une dispute éclata lors d'un dîner chez nous. Quand elle questionna nos choix parentaux, et si les enfants subissent le harcèlement. Camille. Protectrice. Riposta, c'est précisément pour ça qu'on se bat. Margot. Pour que l'amour ne soit plus un scandale. Blessée. Elle partit en claquant la porte. Et nous passâmes une semaine en silence radio. Craignant d'avoir perdu cette connexion naissante. La réconciliation vint par l'art, Camille l'invita à un atelier collaboratif. Et Margot. Graphiste freelance. Dessina des croquis familiaux qui capturèrent nos âmes fracturées mais unies. Je veux apprendre de vous. Avoua-t-elle. Et nous l'accueillîmes. Demi-sœur de sang et de cœur. Dans nos rituels, Pâques à Versailles avec maman. Été en Provence avec les enfants courant pieds nus dans les vignes. L'été nous ramena à nos racines, un campement familial dans les Alpilles. Près d'Arles. Où Van Gogh avait peint ses tournesols enflammés. Les enfants. Sauvages comme des faunes. Grimpèrent aux rochers blanchis. Tandis que nous. Les adultes. Partagions des vins de masse de gourgonnier autour d'un feu de camp. Maman. Cheveux courts post-chimio mais esprit rajeuni. Raconta des anecdotes sur papa. Le rendant humain aux yeux de Margot. L'amour. C'est imparfait. Mais c'est ce qui nous rend vivants. Conclut-elle. Et nous trinquâmes à ça. Sous un ciel provençal étoilé. Pourtant. Un ouragan personnel frappa, mon burn-out. Après une tournée promo épuisante en Europe. Les deadlines. Les critiques acerbes d'un journal conservateur me traitant de propagandiste woke. Et la gestion quotidienne des enfants me submergèrent. Un matin. Je m'effondrai en larmes dans la salle de bain. Et Camille. Alarmée. Annula tout pour m'emmener en cure à Évian. Sur le lac Léman. Là. Dans les thermes suisses aux eaux bienfaisantes. Nous redécouvrîmes le silence complice, massage en duo. Promenade en barque où nous parlions de tout et de rien. Et des nuits où nos corps se racontaient les peines tues. Tu portes le monde sur tes épaules. Ma muse. Laisse-moi partager le poids. Murmura-t-elle. Et je guéris. Lentement. Comme une toile qui se repeint couche par couche. De retour. Avec l'aide d'une coach queer. Je rééquilibrai, moins de projets. Plus de temps pour les miens. Nous adoptâmes un chien. Un bâtard provençal nommé Olivio. Qui apporta joie et chaos aux enfants. La famille s'agrandit encore, Théo. Adoptant un chiot imaginaire en peluche. Et Azur écrivant sa première nouvelle. Une histoire de deux reines lesbiennes sauvant un royaume enchanté. 2030 nous trouva ancrés. Mais l'appel de l'aventure persista. Camille proposa un sabbatique en Océanie. Une île française lointaine comme la Nouvelle-Calédonie. Pour recharger nos batteries tropicales.
Avec les enfants scolarisés et maman en forme. Nous partîmes pour 6 mois. Échangeant nos appartements parisiens contre une case en bord de lagon à Lifou. Les eaux turquoises. Les coraux iridescents et les danses kanak nous enveloppèrent d'une magie païenne. Azur apprit à nager avec les tortues. Théo sculpta des totems en bois de kaori. Et nous, les parents, nous réinventâmes, cours de cuisine calédonienne. Où Camille peignit des ignames rôtis. Plongée nocturne où nos mains se trouvaient dans l'obscurité bioluminescente. Mais le paradis exotique révéla ses ombres, une tempête cyclonique qui nous cloua au sol. Les vagues rugissant comme des bêtes enragées. Et pendant ces jours confinés, d'anciennes insécurités ressurgirent. Et si on n'était pas assez pour les enfants ici? Trop loin de l'Europe. Trop exotique. Doutais-je. Et Camille, frustrée, accusa, toujours ses peurs. Élise, laisse la vie couler. La dispute, amplifiée par l'orage, réveilla les petits. Et pour la première fois, Azur pleura, ne vous disputez pas. Comme dans tes livres. Le cœur brisé. Nous nous réconciliâmes autour d'un jeu de société improvisé. Promettant plus d'unité. Le retour en France fut doux amer, les enfants. Enrichis de récits kanak. Peinèrent à se réadapter à l'école parisienne. Et nous luttâmes contre le décalage horaire émotionnel. Margot. Désormais une sœur proche. Nous hébergea dans son loft lyonnais pour une transition fluide. Et ensemble, nous cuisinâmes des bougnats revisités avec des épices du Pacifique. Maman, fière, organisa une soirée pacifique à Versailles. Où Lucas joua du ukulélé appris en autodidacte, provoquant des rires jusqu'aux larmes. Un nouveau chapitre professionnel s'ouvrit, Camille fut nommée professeure invitée à l'école des Beaux-Arts de Marseille. Et nous déménageâmes dans le Vieux-Port. Un appartement au volet vert donnant sur la mer. Azur et Théo s'épanouirent dans une école bilingue franco-provençale. Apprenant l'occitan aux côtés du français. Moi, je lançai une maison d'édition dédiée à la littérature queer francophone. Publiant des voix marginalisées, une romancière maghrébine lesbienne d'Alger. Un poète trans de Bordeaux. Une essayiste bi de Genève. Le drama familial évolua avec l'âge des enfants, Azur. Préado turbulente. Questionna son identité, suis-je lesbienne comme vous? Bi comme Tata Margot. Nous naviguâmes ces eaux avec douceur. Des livres comme Annie sur mon vélo et des discussions ouvertes autour de la table. Théo. Plus introspectif. Confia une peur de ne pas être assez français, à cause de ses origines creusoises. Et nous l'emmenâmes en pèlerinage au village natal. Où il planta un arbre en mémoire de sa mère biologique. Un incident majeur secoua notre équilibre, l'agression homophobe de Lucas. Lors d'une soirée dans le Marais. Rentré tard. Le visage tuméfié et l'arcade ouverte. Il nous raconta, une bande de skinheads l'avait tabassé pour un baiser volé à un flirt masculin. La rage nous unit, plainte déposée. Soutien psychologique. Et une manif massive à Bastille où nos voix portèrent le slogan Amour libre. N0. Camille peignit une fresque murale géante sur un mur de Belleville. Un point arc-en-ciel brisant des chaînes. Et Azur, militante en herbe, organisa un atelier dessin antienne à son école. Cette épreuve nous rapprocha de la communauté, adhésion à une asso d'alliés hétéros. Et Lucas, cicatrisant, devint ambassadeur pour des campagnes contre l'homophobie. Maman, touchée, offrit son jardin pour des pique-niques solidaires.
et Margot ôte enfin face à sa mère. Vint avec sa petite amie, une violoniste roumaine. L'été nous ramena en Provence pour un rituel annuel, un camp dans les Basses-Alpes. Avec des amis d'enfance de Camille et des cousines éloignées. Autour des feux. Nous partageâmes des toasts à l'amour durable. Et je lus un poème pour Camille. Évoquant nos 20 ans de passion, de la côte aux étoiles. Ton cœur est mon phare. Les enfants. Endormis dans des hamacs. Réveil innocent. Tandis que nous, enlacés, contemplions les Persèdes filant comme des promesses. 2035. 20 ans après ce premier baiser sur la terrasse d'Aise. Nous étions des piliers, Élise et Camille Laurent Moreau. Icône discrète de la littérature et de l'art queer français. Azur. 16 ans. Militante écoféministe. Organisait des flash mobs pour le climat à la place de la République. Théo. 14 ans. Virtuose du violon. Composait des pièces inspirées de nos voyages. Mêlant canaque et provençal. La maison d'édition prospérait. Publiant un manifeste collectif sur la parentalité lesbienne qui devint Bible pour des générations. Camille. Doyen à l'école des beaux-arts. Mentorait de jeunes talents trans et non-binaires. Ses ateliers devenant des sanctuaires de création libre. Maman. Grand-mère rayonnante. Vivait à mi-temps avec nous. Racontant ses mémoires à Azur pour un podcast familial. Lucas. En couple stable avec un architecte suédois. Conçu notre extension marseillaise, un atelier vitré donnant sur le jardin de thym et de romarin. Margot. Mère d'une petite fille par PMA. Formait avec nous un clan indéfectible. Des vacances annuelles en Crète reliant nos 100 méditerranéens. Pourtant. Le drama final. Doigt mère. Vint avec la maladie de Camille, un lymphome rare. Détecté lors d'un bilan de routine. Les mots du médecin. Dans le cabinet aseptisé de l'hôpital de la Timone. Nous glacèrent, pronostic réservé. Mais avec traitement. Elle affronta ça avec sa férocité habituelle. Peignant des autoportraits où son corps affaibli se muait en phénix multicolore. C'est pas fini. Élise. On a encore des vagues à chevaucher. Les chimiothérapies furent infernales, nausées. Chute de cheveux qu'elle transforma en perruque pink pour amuser les enfants. Nuit où je veillais. Tenant sa main moite. La famille se mobilisa, Azur organisa des lives de soutien sur TikTok. Levant des fonds pour la recherche. Théo joua du violon à son chevet. Des mélodies apaisantes comme des vagues. Maman tricota des chaussettes de laine pour chasser le froid du diable. Lucas et Margot alternaient les visites. Apportant des plats lyonnais et des rires forcés. Moi. Je suspendis tout pour elle. Lisant à voix haute nos lettres d'amour jaunies. Celle de Provence où elle m'appelait ma vague chérie. Les mois passèrent en un blur de scanners encourageants et de rechutes sournoises. Une rémission apparente nous permit un dernier voyage, retour à Aise. Dans notre masse originelle. Loué pour l'occasion. Là. Sous le même olivier centenaire. Entouré des nôtres. Nous renouvelâmes nos vœux. Camille. Tu es mon imprévu béni. Ma drama éternelle. Mon amour infini. Juré je. Et elle. Affaiblie mais rayonnante. Répondit, Élise. Avec toi. Chaque jour fut une toile vivante. Les enfants pleurèrent. Rire. Et la mère. En bas. Applaudit de ses roulements sourds.
Mais le destin, impitoyable, reprit son dû. Une nuit d'automne. Alors que les feuilles de vigne rougissaient, Camille s'éteignit paisiblement dans mes bras. Un sourire espiègle aux lèvres. Murmurant, continue d'écrire notre histoire. Ma muse. Pour que l'amour survive aux vagues. Le monde s'effondra, funérailles laïques à Marseille. Une procession arc-en-ciel le long du vieux port. Des toiles exposées posthumes à la vieille charité. Où des milliers rendirent hommage à l'artiste qui avait peint l'âme lesbienne. Les années suivantes furent un deuil tissé de gratitude. J'écrivis son histoire. L'imprévu de Provence. Un best-seller qui inspira des fondations pour la santé queer. Azur et Théo grandirent en gardiens de son legs, elle en activisme. Lui en musique thérapeutique. Maman partit un an plus tard. Sereine. Me léguant son collier de George Sand. Lucas et Margot devinrent mes piliers. Et ensemble, nous honorâmes Camille par des festivals annuels en son nom. Aujourd'hui, à 43 ans, je vis à Aise. Écrivant face à la mer qui nous vit naître. L'amour, ai-je appris, n'est pas linéaire ni éternel en chair, mais immortel en esprit. Camille est dans chaque coucher de soleil orange. Chaque vague qui lèche les rochers. Chaque mot que je pose sur la page. Et dans le vent du Mistral. J'entends son rire, rien ne s'est passé comme prévu. Mais c'était parfait.